Honno an suudu? Ça va, alhamdulillah. Welde? Yedda Allah ɗum. Tirana, kaka Hajja mi iwi. A Jallo mi immori, mi ari mi tawi Hajja arti ka nder galle to. Hajja eni mo ka nder galle o. Hajja arti? Hiɗa anndi ɗum? Jallo haalni lan déjà. Jooni non, Jallo haalnii ma ɗum ɗon, haani an ko honɗum woni ko iwtiɗaa e ɓaawo makko kay? Anndi ko reeduujo? Lan anndi. Sa wi Yalla cippin mo e jam. An ɗum ɗon fof hiɗa anndi. Haani hiɗa iwtiri ɓaawo Jallo. Kono watta ɓaawo Jallo hannde kadi. Alaa ko waɗaali ma, o lettii ma. A sonjike han a tampi. Ittu hakkil ma e Jallo. Suur. Ittu hakkil ma e Jallo. Ko ɗum no addu ma ka an ɗo an kadi? Ko ɗum addu ma ka an? Awa, min Jallo, min e Jallo wanaa hannde. Hannde senndaali men, janngo senndaani. Ko goonga piiji buy feƴƴi hakkunde amen. Mais déjà mi yaaɓitirii ɗi ɓaawo mi feƴƴi. A min Jallo, fus senndaali men. Mi yahaani taw on. Min fii Jallo no mari ɓeyngu. O ko kere hin. Sinaa ko waɗa ka, ko e an fuɗɗori ka, ko e an woni sakkitorde. Naa e an fuɗɗi, naa e min sakkitori. Min e Jallo, min si Jallo no mari ɓeyngu, ɗum ɗon concernaa lan. Ko ɓeyngu makko. Min kadi ko mi faala ko mi wonu ɓeyngu makko. Ko ɗum ɗon, min ɗum, min hajjayno toon, hajjayno saare, hay fustere. A waccaake mi yewtama huunde wootere. Si a selaali Jallo ɓay a inni a seltaama. Ko mi wolnay ma ko waɗuɗen ko fof. Kala ko anndaa ma ko feƴƴi ɓaawo ko fof ɗum mi haalnay ma. Fof. Hay fus mi accataa. A min sa yi hannde Jallo yiltitike dogii ɓaawo an fittii koye. O fittii gonɗi an ɗin. Jallo mi haalnii mo fof. Déjà mo anndi fof. Awa hannde sa yi Jallo no o inni o jombay lan, mi suuɗaaki Jallo. Jallo no anndi fof muuɗum. Ko sabu ɗum o yiɗirimmi déjà. Ko sabu ɗum o yiɗitirimmi. Dalanda, a sonjike, a tampi. Si a yehi ka Jallo, ko sonja ɓurta kadi ɓeydaade e ma. Min ko mi haaltan ma, sa yi lan haani won ɗo, ko giggol. Ko ɗum tuma mo ma haalande ɗo. Giggol. Si a jaɓii non, a selay Jallo. Sa yi non a seltaama, bisimilla. Anndi ko ɓeynta ko? Wo hettaare ardataani. Alaa problème. Ko a tampay haa hettaare nden ara tawi. Gooto fina presque tawi ɓuttu e ɗuma. Ko woni kon fow fow muuɗum nde moƴƴa a doga e fii ma. Ah bon? Way, ko dewgal. Ko dewgal, naa keleyaaji. Hay si mi dogi, mi wulli, mi ɗumannike, mi tampi ɓaawo makko, mais ɓaa ko dewgal, mi etoto haa waɗa si Allah jaɓi. Awa, mi wotoma huunde wota, a yiyana ɗum ɗon hoore ma. Sa ƴetti hoore ma, a yehi ka Jallo ɗon. A tawti Hajja o mo men, on assistant jo ɗon, on criminel jo ɗon, sa yehi a tawi ɗon Hajja. An tigi anndana hoore ma a tawi ɗum. O taw rebelleɓe ɓen gaynata. Allahu akbar. On faamaali? Min e Jallo ko senndata men de, si tawi wonii mi maayi, ɓe naɓii lan ka berɗe ɓe surroyi, walla o maayi, ɓe naɓii mo ka berɗe ɓe surroyi. Ɗum non, so mi faalaa on dogay haa. Neene, na mari welo welo ko mi faalaa on haalande. Kono sagan non si mi wowlanii on, ɓay ko welo welo wi'a, ko yo welto. Moƴƴa non. Neene, ko goonga on suɓanike lan ɓeyngu. Hajja. Mo moƴƴi, welii lan kadi ɓay ko siɗɗo an, kono miɗo faalanoo jombude goɗɗo goo kadi. Awa. Ɗum non, mo mi faalaa jombude on ɗon anndi mo moƴƴa non. Ɓay ko Dalanda. Honɗum? Dalanda faalaa jombude? Miɗo faalaa jombude Dalanda. Ɗimmo. Ah, ko jombata Dalanda ko mi welan. Parce que no laaɓani mi pos an e Dalanda e ɗum yiɗi ɗum. Kono hee, no woodi ko aanni-mi huunde wootere. Ko honɗum? Wallaahi ko fii Hajja e neene. Ɗum ɗon non no aanini mi. Neene, fii Hajja e neene mum tamaati mi. Ɓay ko min jombi Hajja. Gorko no inna yo jombu haa nayo. Si mi jombi hannde Hajja, min lan jombude ɗimmo kadi. Ɗum problème fus alaa e ɗum. Mi sikkata. Ko ɗum maapinoo. Min jooni ko ɗum wonnoo haalande. Haray non, neeɓaama waɗeede soy soy fii ɗum. Hikka ɗoo mi faala e waɗu kisan. Ye, alhamdulillahi rabbil alamin. Si Hajja arii ɗon no, si Dalanda arii ɗoo, haray moƴƴi. Kono a yii haa jooni miɗo huli Hajja. Hay si miɗo wowlude, ko innde makko nden mi fayi. Hakken ko mi suusataa. Taw hulu Hajja kadi, ele ɗoo. Acci dollan e mum. Min ɓay tumi wata waɗde ko on anndaa. Fii ɗum mi haalani. Gasi, yo Allah moƴƴinan en. Allahumma amin. Ah, jooni non a yaɗa ko gari. Awa, awa, yaw, yaw. Jallo, Jallo. Suul. Ina jooɗii ɗo. Hein? Jallo, Jallo. Honno? Honno, ça va? Ça va bien. Kono fenɗo hiɗa metti hen ndaare. A wiɗa yimɓe few. An tigi ɗaani ɗee ɗoo balɗe ni, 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 ni. Programme ji ɗin alaa wo no wa'a. Kono alhamdulillah jooni haa ça va. Kono mi yehi ka maa to, ɗum tawi Hajja artiino, kadama men fotti ɗon. Wura ɗiɗa. Anndi Hajja ni, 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 Hajja ko reeduujo. Donc ɓernde nden no ɓeydi ɓuri ka nde ɓo wonnoo ɗon. Donc ko wowlan kon, o inna ko reeduujo, ɗum ko goonga. Hajja ko reeduujo. Hajja ko reeduujo. Bientôt en wonay woni baaba. Yilti kadi. Dalanda no woodi ko woni lan. Hannde so goonga woni, est-ce que fenaande? Dalanda in lan wo hiɗa faalaa mo jombude. Ko goonga. Mi jomba won Dalanda. Mi jomba mo woni, et puis ko o mois ɗo woni waɗde. Naa ko neeɓi won, mi jomba won Dalanda. Ça, c'est vrai. Kono mi yiiti an e Dalanda, mi yiiti ko feƴƴini ɗum ɗon. An e Dalanda tarkira. Si tawi an e makko hiɗon waawi jombindirde, mi yiiti ko feƴƴini ɗum ɗon. An hiɗa waawi jombude Dalanda, Hajja ko reeduujo. Hajja ko beta on ɗon, on ɗon ko sowiiɗo. Sila innugol fii a jombay Dalanda. Très bien. A anndani non hoore maa suudu. An tigi ay ni min e Dalanda kam mi feƴƴindini ɗon. Ɗa anndi hara nun naa sabu siɗɗo siɗɗo. Anndi mi jombataano Hajja, ko Dalanda mi jombayno. Ko Dalanda woni min mi suɓi. Ko mawɓe am ɓe suɓani lan Hajja. C'est vrai que lan yiɗi Hajja moƴƴa non, mais tigi, tigi, tigi ko Dalanda mi atti suɓaade. A faami? Donc, min jombindiray woni. Ɗulle kadi mi annaa ko neyi, parce que mi yewdi e bappa makko, mi haalni ka neenande, donc mi waɗay won ɗum ɗon. Bari, ɗum moƴƴanaama. Dalanda e Hajja, Hajja ko sowiiɗo mo ka suudu, haɗi occupé-ɗaa e Hajja. Kaki Lisa addi Dalanda watti mo e Hajja ɗon. Honno nge sonja woni mo a hana mata? Bari, sonja fus Allah e ɗon. Piiji ɗin a waɗay accira Allah. Haa nokku gootu kadi ɓe woni wonde. Hajja no ka mum, si mi jombi Dalanda ka makko woni wonde. Ɗum problème fus alaa e ɗum. Mi sikkata. Kaa ko honɗum waɗa? Bari, bari, bari min mi yiɗaa ka sonjotoɗaa. Mi yiɗaa ka tampataa. Sa ƴetti Dalanda watti ɗon. Wallahi a sonjoto bari. Bari, ɗum no sonja fus alaa mo. Anndi kadi piiji ɗin, ko woni wo a accira e Allah. Kadi woɓɓe jomba ɓeynguuli tati, woɓɓe no jombi ndayon. Kono ɓe wondi e mum ko Allah moƴƴi. He, piiji goo a waɗi accide Allah ko heddi ko. A faami? Dalanda si mi jombi mo ka makko wonta Hajja wona ka mum. Donc ɗum ɗon problème fus alaa e ɗum. Ça va aller. Ko ɓe mi jomba Dalanda. D'ailleurs, ma yaren kafe ka woni yaade ɗum. Mi may. Haray ko fii ko mi noddunoo on téléphone ko. Ko min noddunoo on téléphone. Ko karamoko Yaayaa wonɓe Gine ɓen. Ko ɓen ɓay mi maapike ɗoo haa mi noddi ɓe, ɓen ni mi miñiraawo maɓɓe no ga. Eey. Ɓe jonni mi numéro on, mi noddi on. Haray dow kono mi wiiri on non, fii ɓiɗɗo an on. Mi aanii, mi aanii, mi aanii ko hawra ɗon. Haray ko ɗum mi faalaa yo on walla. Ɓay on hewtii ɗoo, on heɓii ko faalɗon ko. Sabu no o mo innuɗon jooni Yaayaa, menen e makko fof ko gooto. Ko ɗum o feewii lan. Jooni non ɓay on hewtii ɗoo, on noddii lan téléphone, haray mi fuɗɗike golle ɗe. Ayo, awa. Ɓay min, so on haalnii lan ton, haray mi faami. Wallahi. Ɓay hara hannde mi fuɗɗii ɗum ɗo. Wallahi. On yii. Ay, o biten. Woto yii ko fandiri ɗum ɗo. No fandi kono, ko haaju. Awa. Galle ɗen kala ko anndanɗaa ɓe daroto ton, yo ɓuuɓ. Loppini e galle ɗen fof. Ko faalɗon kon on heɓay. Awa, awa, salli. Woto on yejjutu de. Ɓiɗɗo mon gorko on, si mo lootaade, o uddito e mbuuso, o waɗani junngo makko, kolloye makko ɗiɗi, o waɗa ko nder ndiyam, laabi ɗiɗi, o fuɗɗo o looto. On yiyay. Kala ko faalnoɗon, on yiyay. Te on heɓay kadi. Inchallah. On nani? Eyi, mi nani. Hara on yejjitaali de? Awa, mi yejjitata. On weltoto si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Ko mi wisu ni. Wise galle ɗen fof haa loppo. Ɗum ɗo mi ɓuccira ni. Waɗon ko siwo ndi. O waɗa ka ndiyam looteɗan, o looto. O lootoro. Kasi, awa. O heɓay jam si Allah jaɓi. Awa, awa. Israawo mon on kadi, okkay on jam ko nder galle. Awa, si Allah jaɓi. Kala ko wi'ɗon, so mo wi'i yo ɓe defu maafe haa, ko ɗum ɓe defata. So ɓe wi'i yo ɓe defu tew, ko ɗum ɓe defata. Kala ko wi'ɗon, ko ɗum heɓata ko nder galle. Awa, on jaaraama. Awa. Jooni haray ko ɗum. Si Allah jaɓi. Haray on yejjitaali de. Mi yejjitataa si Allah jaɓi. Awa, on jaaraama. Eyi, awa. Yo Allah moƴƴin fof. Amiin, amiin. Jaaraama. Haray mi arii kadi si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Eyi. On jaaraama. Chérie. Ma non no weli. Annda neene ma woni metta ɓiɓɓe. Ɓe metti fii, ɓe compliqué. Non. Oui, ɓe metti fii. Non tabe. Neena. Anndi ñande mi yawno Tillel. Mi yi'i Asli. Mi soodni ɓe tiisuuji ɗin. Kañum ma e o harti. Ko min iwata ɗon no mi yi'i ɗon goreejo ma. Neena inni wo jokka yomba makko, tawi on no fokkiti maalo ba makko. A faami? Ɓe lanndii lan ɗon mbuuɗi, mi ƴetti mbuuɗi, mi jonni ɗo, ɓe yahata ɓe sooda basenji, ɓe naɓa Gine. Kadi. Iyo, iyo. Abbi, ɓay na anndi haɗa convaincude ɓe fii ɓe yow. Inna soodana ɓe ɗum, ko ɗum yonɗa soodangol ɓe. Ɗum yawno soodugol. Tiisuuji ɗi. Jooni non, bébé, kono mi faala. Mi faalaama e ɓe huutu. Mi ronku solution. Jooni mi faala ɓay kupanaaɓe billet aller-retour. Hara si ɓe yehi Gine ɓe annday ɓe arta. Mais fii ɓe wontu ton. Neena mo yiɗi mbuuɗi han feƴƴiti. Lan anndi si ɓe yehi ton mi naɓanii ɓe mbuuɗi ɓe wonay ton. Hara hannde kadi ɓe arta. Gasi, problème alaa. Jooni, ɗum ɗon e waɗay, a faami? Kono Baabe ngal noddii lan kadi, inni wo ɓe hootu. Kono no men mo ɓe yirde non ka suudu ga, ɓe faalaaka e hootu. Kaaw noddii ma? Noddii lan. Na yiilude ɓe ndaara. Gasi ella alaa. Kuy kiɗi ɗon kadi hejja. Mi faalno ma haalande goɗɗum. Mi faalno ma ñan ƴettude yehen nokku goo mi haalna ma ton. Kono ɓay gila hanki hannde mi alaa yiide ɗo biro ma, min yo mi haalne ɗo tun. Kala ko faalɗaa la wowlande, hay si neenanno ɗo, ɗa waawi haalande. Min naa fii non. Hajja. Naam. A ko adii kon taw boobon kon no e reedu ma no ça va? Ko wonɗaa ñaamude kon no welde ma? Ça va. Ko maafe diga tuwo ñaama. Ça va. Ok. Hajja. Anndi goɗɗo ko neeɓuɗaa takkaade ka laawol rewata. Ko neeɓuɗaa takkaade suudu ka dambugal naatirtaa. C'est vrai que ko neenan jomban lan ma, ɗa wela lan moƴƴa non, a faami? Min ka ɗa wela lan moƴƴa non. Neenan suudu ma donc. Kono, Hajja lan joganii goɗɗo hakkee giggol. Ko bee mi jomba deuxième fois. Parce que on ɗon, si mi jombaali mo, hala jogani mo hakke. Jallo, a faala jombude? A faala jombude. Mo woni jombude on non kadi, ɗa anndi mo ko Dalanda. Honɗum? Ko bee mi jomba Dalanda. Min e Dalanda na hanki na hannde, ko yaata fayda 10 ans. Min e Dalanda meɗen. Na promettre mo mi jomba mo, mo jooɗi hakkila. Donc si mi jombaali mo, hala joytani mo hakke giggol. Bébé, habbolan taw. Si mi faami, juuɓe e ɗuuɗude ka aduna ɗo. Ko goonga, gorko no inna yo jombu rewɓe nayo. Kono an tawa juuɓe e ɗuuɗude ka aduna ɗo, ko Dalanda marɗa mo jomba. Dalanda ko ko waɗu ma fof, Dalanda ko ko waɗi lan fof. Ko Dalanda marɗa mo jomba. Mi wonaa d'accord e ɗum ɗo. Ɗum ɗo tun woni mi wonaa d'accord. Ko waɗɗaa lan kon fof, ko Dalanda waɗi lan kon fof, ɗum ɗon alaa, naa ɗum woni tigi tigi on. Ɗaka maa ɗo, si mi jombi Dalanda ka makko woni wonde. Déjà, min mi haalanaama fii lanndagol ma avis ɗa tawti ma a tawta. Mi haalanne fii to wonno mi waɗi a annda. En tant que ma femme. A faami? Ko ɗum mi haaliran ma fii to wonno mi waɗi ka annda. Dalanda. Mi faalaaka faalaaɗo Dalanda min Hajja. Si ɗa faala non a jombay rewɓe ɗiɗo ɓe naatida ñande wootere ɗo, mi wulataa ɗum. Gorko no inna jombo nayo. Mais Dalanda jombataa Dalanda. Iye! Ko ko mi waɗan ma ɗo fof, jaka hihi, andas ko faalere rewɓe tun nangu ma. Miɗo dikki, mi jattaaki. Hajja, Jallo. Ɗum no fof walliniɗa. Dalanda. Mi jombay Dalanda. Min mi anndu Dalanda, ado mi anndu Dama. Est-ce que a faami ɗum? Ko mi anndata Dalanda re, mi anndaama. Fii Allah, ndaaru goɗɗo goo mo jomba. Fii jooni Allah. Gasi e yewtere non, après, habbola. Habbola.